Nilaini, August 27. Tuni a ding Lai Siangtho mun: Mangmuhna a lian 21, a neu 2 pan 5, a neu 9 pan 11. Khuapi siangtho ahi Jerusalem thak, Pasian kiang vantung pan hong tungsuk ka mu hi. Mangmuhna a lian 21, a neu 2. Thunuam tawhkhup. Nitak lam khat khuapi sunga lawmte tawh ka kimu hi. Ko pen an sai khat hi, a pualama jazz music a kingaih theihna, tumging zong a kitum theihna ah ka pai uh a leh mun na awng nawn lo hi. Lungnuam lopi-in ka pusuak kik uh a, an sai dang khat zong dingin ka paikhia uh hi. Leitungah lungnopmawhna a neu a lian a namkimin hong tung thei hi. Inn sunga ganno khat peuh si thei, nasep maban kibotsat thei, kidam lo thei, it le ngaihte tawh kizopna kisia thei. Tua i supnate sungah Pasian hehnepna i ngah hi. I nuntakna pen i lunggulh bangin thupha tawh kikhup den lo hi. Ahi zongin Jesu a umte in a nopci tawntung hun luah ding cih lametna i nei hi. Mangmuhna ah Pasian in a lamdang muh tuam khat John tungah pia hi. John in a pasal adinga a kizem mo nungak khat bangin khuapi siangtho Jerusalem thak mu hi. Pasian minpha tangkhia a, Pasian pen tua munah a mite tawh tengkhawm ding hi. Ama khuapi sungah khutkhelh bankhelhna, khuamial khuazinna le launa cihte om lo hi. Khuavak, nopna lemna le thuhoih vive om ding hi. Lawmte tawh an ka nek khit ciangun ka pai masakna uh an sai mai ka tawn kik uh hi. Lampi nawla mei kivaknate ah ice cream ne kawmin music tumgingte ka ngai uh a, nuam ka sa man peuhmah hi. Ahi zongin thu umte in a tawntunga i ngah ding a khupna taktak ahih leh a khek zo ding leitungah nopna a dang khat zong om lo hi. Na sih khit nunga ding bang lametna nei na hiam? Mai-ah nopsak nading kamciamna in tha hong bangci piak hiam? Kong it Pasian, tawntung khuavak sungah ka natna hong mu theisak inla, ka mailam ading a hoihzaw nong gelsakna ka theih nang hong huh ta in. Amen.